Can I have your attention for 1 second? We have two quick announcements before the show begins. One is the time for the people that are with Glenk. The time for the Champagne Tower is different than what we had in the program. It's now at, I believe, 7:15. So if you check the daily program, you'll see the time in there, and that has been changed. The second announcement, and I'll make this. Yeah.
olin noored, mõirad oirad, olin kohe noored, mõirad oirad, kartside mind kõik küla koirad, kartside mind kõik küla koirad. Kui läksin õhtule pidusse, kui läksin õhtul pidusse, tõmbasid sabad lidusse ja tõmbasid sabad lidusse. Aga tüüdruu kuutsida helde aeg, tüüdruu kuutas arvas aeg, kui põõbatud kui tulangu aeg, kui põõbatud kui tulangu aeg. Usun ende inglilusse ja paha kui ei viinede vilusse ja paha kui ei viinede vilusse. Tüdrukud mu maha jätsi, tüdrukud mu maha jätsi, vanade naised üles võtsid ja vanad naised üles võtsid. Võtsid nagu võida saia, võtsid nagu võida saia, mis on maha pillad maia, mis on maha pillad maia. Pojad on mul õige naksi, pojad said mul sama naksi, püksid nahkad, püksid raksid, püksid nahkad, püksid raksid. Häbi teile olgu püsida, et kuidas need pükside püsivad, sinu pükside püsti püsivad, et kuidas need pükside püsivad, sinu pükside püsti püsivad. Roosi, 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 aina nagu kohe teha saab. Oh, roosi, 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 kohe vaksa mitti pakutaa. Ja sõber, kui poole magatusel.